Namaq svng vsvngí kàrvt we màhǿmlv́m dvpvt namaqí gø vsvng kaq kà mèrvtnøngni. Kadø íe wani, namaqí kadø kà èrvtnøng nìnø, namaq svng gø wedøni kà èrvtnønge. Vrá namaqí ètínganøng zìdvng ni, namaq svng gø ètínvtnønge. Pàwalv́m nvnvm nvchvngne taqò bvzì svng wa tvnùò nø, nà vne taqò shǿngdø̀m svng nø mèyv́ngshì ma. Kula nà ne taq nø shǿngdø̀m ni v́ldv̀ng wake, nvnvm nvchvng gǿ kaq nà ne taqò bvzì lùng lúngvtnøng wa nø kadø wá shǿn laq shvla ni. Nøt vní shvlē ècv̀nnøng gǿ nàe, nà ne taqò shǿngdø̀m lùng vzv̀ng èlúshì. Wedv́ng í wa nvnvm nvchvng gǿ angne taqkèní bvzì lùng lúalv́m høq nàí shv̀n wa èyv̀ng lúngòe. Màtí lèga 7 tut 1 ciq kèní 5 ciq. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.